Nya komiti shang gumhpraw jahpan. Hello. E, na lu, na lu. Dai anhte komiti kaw na gumhpraw shang jai jahpan gara hku rai kun? E, nang e, yu dat na hku i? Jahpan yu na hku i? E, ngai mu nga ne. Aw, la nang e, shang ai hte pru ai maren rai nga lu. Re i? E. Ai, nang gaw grai n sadi yang gaw, hka kap wa baw de rai nga. E law, dai law, dai law, nang e dai komiti gumhpraw majoi kayun ma nga lu. Dum ga, hkri dai ma dum. E, kaja, e, kaja, e. N kaja yang, nang gaw n nga. E, na dum da dum. E, dai ma dum da dum. Aku, hkawm rit ai zawn nga ai ye. Aku, jak rawng sa mai i. E, chye shakyi yang gaw jak rawng ai zawn nga ai. Yawng yawng dai hku dung shaman nga hkrai rai nga. Re, dai hku hkrai re. Nang mung shaman nga u yaw. Mai, mai, mai. Sa yan hpe shap mayu na sagawn sa wa ai rai ga ai law. La shap na ta, nu hku chyu. Ahkri, la shap na aw. E, shap ra ai masing nga ai majaw re. E, a lahkawng, Wunpawng kamung lanya shadang sha yan hte e shap ai gaw rai sa. E le. Kaning re kaw jai lang na, e, kaw shangun na, ngu ai gaw. E. Nan hkawng shadu ai baw n re sa yan le, ya ngai asan sha tsun dan na, asan sha tsun dan na. Masin masa n chye yang gaw, i. Bungli masin chye yang she an lahkawng hpa mung shajin mai re gaw, n rai i. E, asan nga lawan tsun jang, an lahkawng gaw myit na myit wa, myit mung tam wa, myit mung ayai wa wa re lu i. Hpang sha ni hpang ra nga ai mung, lagawn shabran, amyit shalan ai, shingni hpaji rai nga ai, ndai hte e, anhte buga alu tam ga ngu na, nan tsa yan kaw du sa wa ai re law. Aw, an lahkawng mung, shingni hpaji hte seng ai rai na re ngu, myit lu hku gaw rai nga ai. An dang di e mung, dai sha rai nga ai. An lahkawng mung dang ai gaw dai sha bai rai i. Wunpawng kamung lanya, shadang yan hpe e karum hpyi mayu ai lam gaw, anhte Manmaw ginwang, Bum San Yang buga hpung a magam hpe gun lawm rit ngu nna, du sa ai lam rai nga ai law. E, dai gun lawm marit nga baw gaw, i, nai zawn re, hpun zawn re, gun ai baw gaw, an lahkawng n byin na re, e, htaw kaga le i, dai baw rang chyawm gaw gun lawm yang, gwi e le i. Ya, an lahkawng gaw, dun ai baw ma, gun ai baw ma, n byin ai wa re i. E, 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 ayi ala garai n chye re nga, e, an lahkawng gaw, myit na myit wa le. Re le, wa hkyam shap ai nga sha he, na ga rai, la shap ai ngu gaw nau n na ga, ran rau she re gaw, dai majaw le i, an gaw shap ai gaw nau n hkan yu re majaw, manu ma atsawm n chye le i, dai majaw. Ya ngai buga hpung a labau mung atsawm n lu sawk sagawn ai si nga law, hpa baw, gade masat htingnu nga wa sai kun, sha tu, gade masat htingnu ta aw. Aw! Ngai na ai, ngai na ai. E, pye, pye la, pye la. Dai, dai. Anhte buga hpung a labau hpe hkum jahten mu. Bye la mung n rai, dang la mung n re ai. Hpung up sara marip joi la, joi la. Kaning rai, sarama bawng nu na ngu ma ni anhte bawng shut da sai mi. Joi la, oh, joi la, bye la, n re, joi la. Joi la. Ha, joi ma, bye ma tsun jang ngai lama mi dum wa. Oh. Jahkring naw yaw, ngai wora de lama mi naw tsun na yaw. Nga lu! Oi! Shaka shaloi lawan wa. N-gu bye mi ya gade la. Ya hte gaw, manu yawm sai nga re. Yawm ai ta, yawm ai ta. Gade? Bye mi hta pawng sanit. N-gu manu yawm ai da, bye mi gaw pawng sanit sha rai sai da, e. Yawm ai ga rai i. Shan manu. Shan joi mi gade ta? Shan manu ma joi mi hta hkan matsat. Oh, hkan matsat sha rai sai da. Joi mi hta hkan matsat. E. Oh, yawm ai hku rai nga i. Gaw pawng ma, hkan ma yawm ai. Oh, gumhpraw gaw n yawm ai. N yawm ai. Mi na bai matut ga i. Ndai madang du hkra, woi awn gaw de wa ai, kaji kawa ni a chyeju hpe n gawn n sawn n mai di ai re lu, dinye lu chye ai. Kaji kawa ni a yingam ninggam hta tsap, labau shachyaw, hkrin htawng dagraw na matu, ndai poi kaba hta e chyeju wunli hpyi la ga ngu ai re ai. Ndai hku gaw e, ya anhte buga hte e moi kaw na hpung woi de wa ai anhte a hpung sara kaba, Rev. Marip Joi La a masat htingnu hpe anhte dingshawn shang ai hku na mung, bai na anhte hpung de wa ai 75 ning hpring lungseng Jubili hpe e chyeju shakawn na matu, dai gaw anhte alu grai ra taw nga. Dai hpe gaw anhte grai ga hku mung n dang di lu. Rai na ya, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hkra la dingda taw nga ai, ra mung ra sharawng rai nga ai, nan Wunpawng kamung lanya shadang yan hpe e karum hpyi rai na, ndai magam bungli hta jawm shang lawm karum marit ngu na, karum hpyi sa wa lam rai sai law. Aw, alu tam na hku i, gyam na hku i, tam yang gaw grai ba law. Re, re, re. Gara hku di na? Gyam ai hku di ga le. Gyam ai hku di ga. Tam ai ngu gaw salu salat i, grai ba. Gyam ai ngu gaw i, dai hpung masha ni, jinghku ni kaw na i, wunli ra ai ni kaw na, rawng wa hkra, anhte kaw na woi awn jasu na, gyam la. Dai hkrak ai. Ya alu tam na hte seng na masing gaw gara hku yaw shadawng shada da ta? Anhte buga kaw na, dai jaw nna me htaw sumtsan hte e bai htawt hkawm nga hkawm mat sai ndai, makyin jinghku ni, kahpu kanau ni yawng hpe mung ndai anhte kahpu kawa Rev. Marip Joi La masat htingnu a dingshawn shang ai hte e ndai buga gaw de ai lungseng Jubili poi kaba hta e chyeju wunli wungau mung wa hkam la rai nna me yawng hkra du sa na matu, shang lawm lu ga matu, sumtsan de nga ni hpe grau na madung dat nna, sumla hkrung langai mi hpe e, jawm kayat rai na ndau shabra na hku yaw shada let karum hpyi sa wa ai rai nga law. Jubili poi nga jang grai lit li ai poi rai nga ai. Dai gara, galoi 2008 ning, April shata 16 ya shani galaw ga ngu da re. Dai hku rai yang gaw, ngai mung wunli ra ai, chyeju ra ai re majaw, ndai poi hta e law sha hkra re i? Hpa baw shaw na? Sha mai, ngai shaw na. Hpa baw shaw na? Wa. Oh! Joi gade shaw. Wa, nga timung. Wa, nga timung. Wa hkum si le.